कामाक्षि सन्ततमसौ हरिनीलरत्नस्तम्भे कटाक्षरुचिपुञ्जमये भवत्याः बद्धोऽपि भक्तिनिगलैर्मम चित्तहस्ती स्तम्भञ्च बन्धमपि मुञ्चति हन्तचित्रम्। कामाक्षि सन्ततम् असौ सन्ततमसौ हरिनीलरत्नस्तम्भे is a compound word. The last bhas mahapranah. Kataksharuchi punjamaye is a compound word. Bhavatyaha bha mahapranah. Kamakshi santatamasau harinilaratnastambhe Kataksharuchi punjamaye bhavatyaha. Baddhaha second bhas mahapranah. Api baddhopi because of sandhi. Bhakti nigalaihi is a compound word. Bhas mahapranah. Visarga changes to repha. Mama bhakti nigalair mama because of sandhi. Chitta hasti stambham bhamaha pranaha cha stambhancha because of sandhi. Anuswara changes to new there. Bandham api bandham api munchati hanta chitram. Baddhopi bhakti nigalair mama chitta hasti stambhancha bandham api munchati हन्तचित्रम्। कामाक्षि सन्ततमसौ हरिनीलरत्नस्तम्भे कटाक्षरुचिपुञ्जमये भवत्याः बद्धोऽपि भक्तिनिगलैर्मम चित्तहस्ती स्तम्भञ्च बन्धमपि मुञ्चति हन्तचित्रम्। कामाक्षि कार्ष्ण्यमपि सन्ततमञ्जनञ्च बिभ्रन्निसर्गतरलोऽपि भवत्कटाक्षः वैमल्यमन्वहमनञ्जनताञ्च भूयः स्थैर्यञ्च भक्तहृदयाय कथं ददाति। कामाक्षि कार्ष्ण्यम् अपि कार्ष्ण्यमपि सन्ततम् अञ्जनं सन्ततमञ्जनं च सन्ततमञ्जनञ्च because of sandhi. Anuswara changes to new there. Bibhran second bhas mahapranah. Nisargataralaha is a compound word. Api nisargataralopi because of sandhi. Bhavatkatakshaha is a compound word. Bhas mahapranah. Kamakshi karshnyamapi santatamanjanancha bibhran nisargataralopi bhavatkatakshaha. Vaimalyam anvaham वैमल्यमन्वहम् अनञ्जनताम् अन्वहमनञ्जनताम् च अनञ्जनताञ्च because of sandhi. Anuswara changes to new there. Bhuyaha bhamaha pranaha. Sthairyan thas mahapranah cha sthairyancha because of sandhi. Anuswara changes to new there. Bhakta hridayaya is a compound word. Bhamaha pranaha. Katham thamaha pranaha dadati. Kathan dadati because of sandhi. Anuswara changes to nu there. Vaimalyam anvaham ananjanatancha bhuyaha sthairyancha bhakta hridayaya kathan dadati. Kamakshi karshnyamapi santatamanjanancha bibhrannisargataralopi bhavatkatakshaha वैमल्यमन्वहमनञ्जनताञ्च भूयः स्थैर्यञ्च भक्तहृदयाय कथं ददाति।